La khat i ngailha kit tauvin. Thu hi tampi kasei lou ding jeh a hi la jong khat beh jaosah ding ti chu kahung kigin ahin, phatah in i sahlhah peh uvin ama chunga jong kipa thu i sei uvin ahi. Tuni kaphat man ding hi kagel a hile, sei ding kaha het lou ahin. Ajeh chu tuni a hi line ni a kalungthim akikah in, tuni lai i toukhom u hi athisa hita leu hen, Pakai Jesu hi tuni nikho a hi sottah na che jongle, tuni nikho a hi amithi, anikho hi adihchat lou va, adihchat, adihchat lou chu Pathen tilou in ahet lou ahin na. Ahivanga chu Pakai Jesu chu leiset a ahung kumlha in, mihingte toh kihou thei dingin mihing in ahung pengin, mihingte toh akihouvin, ahile kum 33 jouvin athi e, ti chu eiho a sei ahi. Ahin, lhagao thusei a sei ding hile, kum 33 chan chu leiset tahsa a, leiset mihingte toh kihou thei dingin aumin, hiche jouva chun, lhagaovin vangam ajon tai iti diu ahi. Ahile, Pathen in ingailut nau chu ahing tasese lah a jong chu thu asei a, mihem ahingte ho adalhah ding kona mihem ana hi a, ana thisa ho koma agache chu nasa kasah ahi. Adalhah lou chu la na. Hiche laiya chu amaho lah a, athi jou nikho ajing, athi jou nikho a kipatna hi, amaho lah chu galha a hinna thupha. Koi hile tahsan chan chu tonsot hinkem lou chang ding ahi ti thuchang chu athi ho koma kasei thotho a chu la. Idalhah lou piu chu na. Pathen oi til lai kiti le, chapang cha chu akihinan ahivangin, kana gel thupi pen chu kin jong. Tua Pakai Jesu tahsan jouse, vangam a lut ding ahi kiti a, ipu lui, ipi lui ho jouse Pakai Jesu pen masanga, BC langa ana peng ho chu avangse nauve ti hi, akah le kagel ji phat le, Pathen hi atahtah hilou khat ahi diu, ajeh chu athisa ho ngailutna chu beihel ahi ahile, iti hithei ding ham ti chu keima le keima question kakibol a kana boina jing kei ahi. Akoima thuseina jong chun aga kidong hiche question hi kadong khapon, keima le keima hita chu nichanga kaboina khat ana hi. Ahile, hiche lai GMFDI a founder nu in hiche kicheh tah a ahin sei khat beh kana dohsa ahin, jan hi asei masanga hi. Hilai a kahung, hung kiumkhom a hi kadohsa ahin. Hiche chu kalung akilham in. Jan hin jong review ahin bol kit in, lungnop um in, Pathen in amihing semsate angailutna, achamkimna kamudoh pan ahi ken hiche hi. Akhuti louva ahile Pathen chu 50-50 a, akah le katahsan, akah le katahsan ji lou. Ajeh hiche lai chu kaboina. Hiche a second na a chun, IC te Pathen hou jeh a jong kihong a ana kipal kahi. KBC ham khat na, ahung kinah uva KBC ham khat na chu ECA ham khat ahung lut uva hi. Houin a report nan bol u le Pathen lenggam a chale ati uva pat a kei boi kit kahi tai. KBC ho chu Pathen oilou khat hi ja, KBC a pat a ECA lut ja chu, itia Pathen lenggam chal ding ham na. Hiche lai a chu kana kibal lhuh kit in hi class 10 kasim lai hin. Athumna hin, khatvei Pathen houin a, houin kai a kacheu le, pastor group khat toh kakilhon uvin amaho masa hin, laitui mai a khun jukham khat le loukham khat akilhon lhon in. Veranda tou lhon in, kagel a chu pastor ho vang hin, hiche ho khu iti jongle, Pathen thu aseipeh diu ham, ahilou le akaithou uva, ipi ham khat abol diu ham kati le. Alhaimang jel uvin. Anunga kei che ken, kei chu imacha bol thei lou, hiche chu boi kit kahi ta chu. Hiche hi Pathen in hou vang uva hi ihetchet lou khat u, imat tahtah lou khat u ana um ahi deu ti khat hi kagel in. Pathen hou hi amasa ana sei ho hin, lekha ahin sim thei phat uleh kisimdoh nauvinte tia idalhahpi sese u hi hol lou hela, chapang hon ABC tumble down di asei banga khu, ihet masa sese uva hi Pathen vangam kaina dinga ihou le kipalkha hiuvam ti jong hi keima le keima kakikoisan ahin, hiche chu keima ipi ham, holthu lou jeh a keima limit, boundary ana hi khan na. Hiche hi igel a hile, tukhang hin, hiche laiya GMFDI founder nu in, ama jal in Pathen in hiche lai muna angailut chate isah uva eihoupiu hi igel a hile, vangam jong hiche tobanga hi nom jongle anop kipatna chu eihon itekha u ahitai tin kalan na. Vantil te ho imu lou vang uvin Pathen in tarik 5, tarik 4 ni jan in, tarik 5 pung 3 a ama Pakai Jesu pen vahchoi khom dingin eihin solpeh uvin hiche laiya. Pung 3 a, eihon jan pung 6, tarik 4 pung 6 a kipat a tarik 5 pung 4 chan chu ngal u hela Pathen ivahchoi u ahin. Hiche lai lah chun Pathen vantil te ho jong eiho toh avahchoi a hung ahiuvin. Hiche chun avetsah chu eiho chu Pathen lenggam a Pathen vahchoi dinga iumna diu Pathen in tahsa a ihin lai uva ivetsah u ahin. Kipa um behseh jengin. Atahsan lou ho koma kisei le bultuh ding le in mi asei jiu. Ale kahilchen ding jong chu kum 3 Pathen in nikho khat cha jong ong lou hela ihoupi nau le itaona ho vei 50 val ama ottah a ihung houpi tauva. Ahi cho jouse mi khat gahil dinga, gahil ding jong chu ahah hah ahitan na. Avangset dan u hi chomcha khat amaho chimkah a gahil ding jong chu hithei talou ahin. Eiho chu chang khat isei a hile imat soh kei u ahin. Ahivang amaho hi iha hil laisea hi chempong kimat deh, kimat deh jeng uvin atahsan lou dan u. Lhaset um leuvin. Ahin Pathen in hiche chu don don hih uvin nakipal lhasah u ahin. Amaho le amaho hung louva ahile, eiho thahatna jo chi chu ahitapoi. Kokhu a chabi kigil gam, kigil gam chu ahitauvin na. Lhaset um in, igam sung uva, ikhosung uva, Pathen in a-o a ihung vil uva, ama thepna a, akhuh nu le khutdoh thei mong mong lou uva, Pathen chu chihna le thepna khutdoh thei ding ahi ahile, leiset tahsa hung pen a jong chu leng chate ijat ham khat jong chu Pakai Jesu penna dinga niseh a kijut jol hilou ham. Ahivang amaho sung, asung uva, amaho akigon vang uva chu alungthim sung u chu Pathen deilam ahilou jeh a chu Pathen in apenna dia alhen deh lou pia. Eiho jong hiche lai a hi, avet uva ahile, GMFDI a kikhom ho khu, khosunga teh cha cha. Lut pou le keiho chu, hichu kahi ve kati. Nakho a thil ho hijat hichanga nakikhopsah khu, iti momo nagel thei em ti loi jong. Ahile iti a khut uva thilha ihousah u ham kihe talou na. Pathen in ihoupi uva, Pathen thutep dungjuiya keiho chon kahiuvin. Nahon Pathen jaolouva conference, Pathen jaolou khanga conference ni thum ding, ECA pumpi, KBC pumpi, KCC pumpi in organize in ibol uva, ikikhen kah uva ichim gam kei u chu nahet lou ham? Akeiho ni 1000 pi kitao ta ni chenga hita chu kichim talou ahi. Hiche navetsah khu Pathen tilou. Pathen in aphatsah le Pathen alah uva, kalah uva, alhat lou uva ahile, sohna chu kachim uva kadalhah diu ahitai. Hiche chu nahet theinau chu achom pen a, akiti le, lhani lhathum nakivet veu le thiroh tahtah u chu nati. Alhani alhathum a chu, tonsot a Pathen in vaihom khom diu ahi ti jong kingah nalai a amahon hiche bep chu ahet u chu. Na. Hiche chu inamu avangset nau le ngailut um nau, alona jeh kihet lou nau khat ahi. Tuni in tibukim lou ho nikho jong imang uvin, amaho jong hi vangam a chu tahsa tibukim lou um talou ding ahi. Angalal di dan u le vangam lhun kal angalal di dan u chu ihisap le akihe in, ahinla tibukim lou lah lah hiche lai mun a phatseh a um ho chu Pathen in hiche lai mun hi itobang mun ahi tiam ti chu aseidoh ta chu la na. Leiset chunga mun theng ahi ati ta chu la. Vangam a aumna mun theng tobanga leiset a kamun theng chu hiche lai ahi ati ahile, hiche lai a kikhom ho le tibukim henlang tibukim lou hile, hilai a kikhom ho chu kibang chet ahi tauvin na. Hiche chu Pathen in ivil nau le iumpi nau mun ahi jeh in, ivang u apha in, hitobang mun inei nau hi, ipi tia hiche lai mun hi Pathen in ana lhen a hibanga vangpha ahi uvam ti hi igel a hile Pathen koma kipa thu nitina isei u chu asei chim lou ding mong ahi ve na. Ahe chensan ho dinga chu kate. Ahelou ho dinga vang chu hile, ipi tia gel diu ham, amahon agel dan u chu jat chom khat um tho nan tin. Hiche lai mun jona tahsa le lhagao a hiche lai mun a Pathen o tahsan sese chu ikisuhto uva hijongle, ikingailu uvin, chujongle nom jong isauvin, nalim namel ho jong, kanam deilhen te chu leiset chunga midang ho toh kibah louna khat na, nalim u jong peng ding le lengdoh ding ahi ati chu na. Kagel a hi eiho khanga jong vang chu imaiso kavet na hile, ikikhop til sang uva imaiso jong Pathen chate maiso mong mong tobanga kilang ta chu tua hi. Ahile, eiho a kona ituteu ason ason ho vang hi, sapkangte ho sanga khu ihung hoi diuva kagel ji chu kin. Pathen deilhen mite vang chu itian le iti jongle, vana vantil vosu ipu jeng diu ta chu leiset chunga jong chu na. Hiche phat le chun koima in, nangho Kuki nahi uvam, nangho ipi nahi uvam ti dong ta hi ve to. Gal a imu uva le, Kuki te ahi ati diu ta chu. Tua eihon jong, Negro ho kimu le, nang Negro nahim kakiti ngai dan ta na. Gal a imu phat chiu chiu uva khu kihedap ve ta chu. Ahile, sapkangte jong chu imu ahile, eiho khu sapkangte, mikangte ahi ti kihedap ve ta chu. Na. Jan hi la ham khat chun, Norway a, hiche lai muna pan hin le jing. Chanute ho khat le ajipa Norway a pat in ahung lhung uvin. Ama jong hi European nation lah a, hiche lai mun hin chonlut masa pen ahin. Akipa dan khu aji jang lou hi. Bebem le Chochong in jong hiche lai muna pan ala ji hon in Bebem jipa ahin. Aman jong amu nom dan dan chu hiche lai muna hi hung kikhom jing ahin na. Ahung lhun a pat in ahung kikhom jin. Tunia hi kamu lou pi hi hung kikhom lou kha hi dan. Hung hon a. Hung ding hano, Bem. Hung ding hano. Counseling a jao hon na. Okay. Counseling kisan a jao hon ahin na. Ahile, hichepa hi kathim vet na ahile. Hichepa bang hi khonung le amaho sap kangte ti taute na, mi kangte ho lah a ahin dallut masapen ahi ama hi. Hijong chu eiho jal ti taute na, eiho jal ichanu toh gakicheng kha in, ama chu phatthei boh ding ta, boh chang ding ta chu la. Hiche jeh a chu ama hi hung lhailut masapen a pang ta chu la. Hiche lai mun chu na, counseling a jao kit nalai, chule jingkal nilhah a che lai, um laisea kikhom dinga ama jong kitem ahin, nikhat chu kahoupi le. Ama jong akipah mama jengin hitobang mun kahung chutlut hi kei jong vangpha kakisa mama e tin akipah in na. Akhoh pen chu ajinun hin puilut jongle ama lungchang a chu umlou ahile kidoi nailou ding ahin. Ama jong alung akihon pil kiti pa chu mi vangpha ahin na. Hiche chu hin, jat dangte ho jong khat le ni ahung lenlut ho hi ivet na hile, mi vangpha hiuvin, amaho khat le ni alenlut na vangphat u le, eiho nam chu niseh a hijat kikhom iti kivangphat da tadem ti jong kisah uvin na. Eiho a kona hi leiset pumpi chu Pathen in nasalvah diu ahi ti chu thupeh hi kit ta chu na. Hiche chu, Pathen chate ihinau hi, iti henle iti jongle eiho dinga hi, explain bol ji umlou ahitan. Pathen thu chu ituti ngai uva, Pathen thu a chu ikalson u le, hiche chu ahi dap ven. Kidemna, kisatna kiti ho hi, abol bol hon, tuti bol bol u jongle, eiho chu Pathen toh dingkhom ihiuva na. Houbung kiti a, eiho, hiche laiya Pathen toh kihouva, Pathen thusah a taokhom kihi a. Ahile, ihoubung uvin, imuda thei u chu, ipi houbung hitadem ti chu, tijat um ahi chu kati. Thilha houbung ahilou le, Pathen houbung hilou ding. Hiche chu amelchih u ngai ahi na. Thilha houbung a kona chu Pathen houbung a kintah hung jamlut u ngai ahi. Athilha chu amahon thil khat dinga mu a, thilha sung uva lut soh kei ta chu. Ipi kisei be ding ham. Amaho ingailut nau adai deh pon. Ikou jing uvin, itaopi jing uvin. Bol thei chan abol u ahin. Ichan abol jou uvam Pathen aumin na. Eiho chunga akhansetna ho, khansetna le engbolna achunga toh hon Pathen lallukhuh nasan teitei diu ahi. Hiche chu, Pathen oi kiti chu noptona jong um ding, phattheibohna jong um ding, akhoh a le thina chan geiya ithoh diu ahi. Seijui 12 ho khu athusim isim ahile, athusim chu kasim jeng poi, calendar khat kamu na hile, athi dan houpi khu tijat um ahul ana. Hitobanga thi dinga khu Pathen hou ding ahile, tijat um kit khat um chu. Na. A Pathen neilou tahtah dinga chu, chu khu kivetna le Pathen hou ngam ahipoi kati chu kei vang. Nopsa ase lou pi uva na. Ahivanga leiset tahsa hin chu kum 70 ham khat hija. Tonsot a Pathen koma natna kel ima umtalou Pathen koma um ding chu nikhat le vei thum thum kithi jongle kiman mo lou pi ana. Ahethem lou hon hiche leiset tahsa hi that jongle lhagao atha diu le hilou a. Pathen in lhagao chu ahu alha khoma, ama koma kile ding bou hija. Asemna amehkhom, mihing form a asemna, leingan bou chu leiset a idalhah u hija. Ilhagao u chu Pathen koma che ding ahin, nomtah a Pathen lhagao toh ilhagao u chu akoma tonsot a um ding chu la. Hiche chu leiset a ihin lou, ipen lou ahin. Pathen thu hi aneite dinga anom anom ahin. Ahile, seijui ho lah a jong chu alungtong jong um tho chu na. Peter jong chu mi kol khat asat lhai lou ham o. Ama chu alungtan jet dan hi chu na. Hijeh chu Pathen chate jong chu lungtong mong mong um pon ti tina hithei lou. Eiho jong hi akho ahile atahsan lou ho toh hung kidal u jong bai kit nalai. Na. Ipohna ji behseh phat le, igeina kihe ji lou chu la na. Kidal lei ji chu kati. Hijeh a chu, ahivang Pathen in adeisah chu ngaikham uvin lang, taopeh uvin lang. Ahivangin violence chu Pathen in ngaidam ding vei 70 ngaidam ding ati ho chu eihon ompho a ijah u ngai ding ahin na. Judas Iscariot ma chun ana kijoh kit nalai set Pakai Jesu. Chubang genthei thohpi a na. Akijoh a, akisihna pi chu Pathen in ngaidam le kilom hijeh a, akihasih dan chu. Ahivanga, angaidam jou lou ding ahet phat na ama kikhai ji, ahin lom lou phat na kikhai ji ta chu la na. Tua jong eiho jong, anungjui group lah a jong alhasam i um thei u. Ilhasam phat nu le khat le khat ikitaopi diu. Evangelist nu le evangelist pa ham, ahilouva ahile, chulai a houna tong, eiho lah a lamkai jep ti taute. Amaho koma i problem isei diu, hiche phat le taona iman khom diu, hichea chu eiho ikihuhhing diu ahin na. Satan chun attack bol mong mong ponte tina vang chu umlou ding ahin. Leiset a ihin laiseuva chu attack chu imu diu ahin. Ahivanga, hiche attack chu iti ijo diu ham ti chu, ikibalhuh vang uva Pathen isan uva ahile, hilai a chu eiho ikihuhhing diu ahi ti chu, ihetmil lou diu ahi. Pakai Jesu seijui 12 lah a, khat in mi bil asat lhah ho kagel a, khat in akijoh doh ho igel a ahile, chubang sea mi ho jousen amuda tha ta chu Pakai Jesu toh. Ahivanga last hour a aboi jong um a. Ahile cross sunga chu phulou helouva mi khat in huhhingna kakimu kit na chu kati. Na. Khat pa in asei le, tun, vana ei nahemil hih nati ta chu le na. Ahile hichea chu ama vangam kai dinga namdet hi kit ta chu. Khat pan Pathen chu kidan themsah ta, nang jong Pathen nahi le kihuhhing in lang. Keini jong neihuhhing in, aga ti kit chu. Ahile hiche chu hithei nailou chu. Pathen masanga zero point a ding lhalou chu le na. Pathen chu ahina aga hil hi chu kati. Hiche chu Pathen program ahi ahile, abol ding bou hijeh a, Pathen program kiti chu mihem ho huhdoh ding hijeh a, hiche laiya chu aman a Pathen hina aso ahile, eiho kihuhhing talou dinga. Hiche lai chu aman Pathen in a target pa chu akal ason laiya chu kichehsah ta Pathen nahile, hiche bol tang o, hiche bol tang o ti. Hichu hithei lou hi. Pathen kiti chu a complain na ding umlou chu. Tu chunga thusah ho jong a complain sese hin. Koi koma ka complain uva Pathen chu kun hiche chu bol da in lang hiche ti lang jong bol in ti dem kati chu. Ati ding umlou chu la. Pathen in aphatsah chu alung ikihol diu. Pathen in aphatsah chu phatsah hi jeng. Ingaidam u le kichai. Ingaidam jou lou uva ahile, meidil a ilut u le kichai. Hijeh a chu hinkho mandan chu ichih thei uva ahile, Pathen a, Pathen cha ihi uva ahile, ama toh tonsotna vaihom khom ding ihiuve ti ta chu la. Na. Hiche chu eiho jong ichih thei u angaiyin. Tuni hi sei ding hiche khel chu kahe tapon, Pathen cha ihinau le, hiche lai ikikhopna mun u leiset pumpi lah a Pathen in mun thenga asena mun le, Pathen mun thenga anamdetna mun a hung taokhom sese le, nichanga hung taokhom hijongle, online a ve a hiche lai mun ngaicha le, hiche lai mun a Pathen o ja jing ho le, hiche lai mun a ikilna ho ngaicha jing ho, hoilai mun hijongle, nabonchauvin Pathen in ingaichat dungjuiyin phatthei iboh u hen lang, ikhelkhelna ho le iseikhelna ho aum ahile, Pathen in achate, angailut chate ingaidam u hen ti chu hichan chun ngatange, kakipah e. Hello. Kipa ume, Pathen tua tilkhouna nomtah in eipeh u Pu Onkholun chunga Pakai min in kipa thu kahin seiyin. Tuin taona item khat le ni iche diu, iche thei u jongle, iche thei lou jongle, ikikhendoh theina diuvin Pastor Thangneo in aman adei bang bangin kikhenna khat in sempeh u le, ama phat kahin pe e. Nge, minute 10 aumin, bon min taona nei khom u tin. Nampi diuvin, dede a Pakai in lhagao manga dinga hung ngai jeh chun, inam sung uva kelngoi vahmang, lhagao mangthai ho, adeh a last Sunday thilsoh a konin jong, keima changtah in jong thil geldoh tamtah kanei in. Pathen in inam sung u, keiman nam lamkai ho jeng jong kasep chil a katun ding ahi ati ahin. Inam sung u atao khom ho jong Pathen asep chil nalai ding ahin. Jalkhun khat a mi ni ati teng le nupa seina ahitan na. Sum hei a changgoi khom kiti jong chu loicha. Abana louva bung khom, Pathen natong khom tah ho jong chu, tao khom tah ho jong chu Pathen henpik an lha nei tan na. Eima cheh jong hi avel a phat vet a ikivet kit u ngai tan, Pathen masanga maipha mong mong ave poi Pathen in. Hihen ati chu hijeng ahin. Hilou ding ati chu hilou hijeng ahin. Nang khat chu na ngailut mana Pathen in damun dinga koisa chu, chabi akamsa chu koiman ahuhhing thei lou ahi. Nang palai kakisem a gahuhdoh thei hilou na. Damun a le lut theina tha Pathen khut a um ahin, vangam lut theina jong Pathen khut a thaneina chu um ahin. Satan khut a jong umlou hel ahi. Mi khat damun a le lut theina ding Satan in tha anei pon ahi. Abon a Pathen khut a um ahin. Vangam lhut ding jong ama thu, damun lhut ding jong ama thu ahin. Itahsa u jong that thei, ilhagao jong that thei, ania suhmang a damun a le lut thei jong Pathen ahin. Itahsa u jong ilhagao ania huhdoh a, hinsuh a, vanmun lhut thei jong Pathen ahin. Hin tuni hin, abon a Pathen khut a um ahin, Pathen khut a chabi um ahin, tunia Pakai in mun theng eipeh u hiche mun a hi, inam pumpi u akidalha umlou hel a, kelngoi vahmang changsen Pakai o ajah a, inampi uvin Pakai in eikouna bang uva o ajah uva, huhhingna inei soh kei na ding uvin, akelngoi chengsen huhhingna Pathen o jah a, ahenga ikile soh kei na ding uvin, inampi uva lhagao mang ho, inampi uva tahsan lou ho dingin, inampi uva eima eima cheh insung ding jong kitao utin, eima eima cheh ding jong kitao utin, akhon ni chan geiya Pathen in tutua lunglhaina pen, lhagao mei tih kong jing uvin ti hi Pathen thupeh ahin. Um meimei ding, iti um ding ham, Pathen cha um a um ding, lhagao mei tih uvin ati le ti ding hi jeng ahin na. Akalval hol lou ding ahi. Pakai in hilai mun a lhagao mei tih dinga eingansena u hi, phatah a kati hinam, phatah a kapan hinam, ti hi. Eiho cheh dinga jong, atahsan ho dinga jong, mopohna lenpen lhagao mei iti nau, phatah a ipan jom peh theina ding uvin, Pathen henga tao utin keiman. Chule tuni ngailut tibukim lou ho, nikho hi toh kilhon amaho dinga taopi utin, inam sung uva tibukim lou ho, meithai chaga ho, dede hi. Houbung sunga la mun anei tapouvin, anam sunga la toumun anei kit tapouvin, khosung iti le la, amaho akihepha po kit tapon na, kihepha talou kit ahin. Akhuti le Pathen masang beh a, van mun beh a mun chan anei theina ding uvin, meithai chaga tibukim lou ho, lhagao dede hi huhhing a um theina dingin, ngaina natah in, ana taopi utin keiman taochan hin nei tange. Amen. Hallelujah. Ka lhagao u ngailu Pakai. Leigil a um ho na kimuto peh a Pakai, nang a lhagao u huhhingna na namusah in. Na thokit ni loupi Pathen, nangman nei na musah uvin, nei na vil uvin. Ka thokit mu masapen chu, vana vantil ho jong ahipon, ka seijui ho jong ahipon. Vana um vanmi ho ahi nati, na min theng ka thangvah uvin ahi. Athisa ho lhagao jong kaithoupa Pathen, nangma ka nei jeh uvin na min theng ka thangvah uve. Ka pu Abraham gamtep alom a, hinna lekhabu a min ajihlut peh a, leiya jong vana jong na phattheina don bangin tunia tahsan jal a, na o a na vil, na houpi masat pen nam ka hitah jeh uvin jong na min theng ka thangvah uve. Akidalha umlou hel a, huhhing ka chan soh kei na ding uvin, ka nam pumpiu na kelngoi chengse, na hinna lekhabu a ka min u nei jihlut peh uvin tin, huhhingpu Pakai Nazareth Jesu min in ka hung taokhom uve. Amen.